Khapangni mari kising te swrwngmung jisong norokno tini haino hai katalkhe ani YouTube channel o lamsogo phaidi jing tini bo Kokborokbai koimung bwlai swina swrwngmungni Part-3 eba bwkhak thamo jeng thanglai jeng thanai Part-1 te Part-2 video kwbangmano koimung bwlai swrwnglaikha hingkai a Part-1 te Part-2 video kwbangmano comment khlaikha obahai koimung bwlai swidi rok hinai phaidi hingke jeng tamo comment khlaikha abono jeng puila porinai layana thangnai Part-2 video khoroksa takhuk comment khlaikha takhukni mungkha Joy Tripura boro sika ketal arwar khakna ni bagui bahaikai swinai belai kheno hambai takhukno tini nini koimung haikeno jeng nailainai arwar ni koimung bwlai bahaike khagnai tai bahaike swinai hingke tai takhuk khoroksa bobo sika arwar bini mungkha takhuk Omol Deborma takhuk Omolno belai kheno hambai nung tongmung video nai tongkha hingke saimanai bosika arwar certificate ni bagui bahaike swinai dara takhukno belai kheno hambai nung ani video no nai tongmani bagui jeng tini norok khoroknai ni koimung no rwgui no arwar ni koimung bwlai swina bahaike swinai abono jeng swrwnglainai norok video no paya sak jora nai tongdi phaidi hingke jeng o koimung bwlai swimungo thanglai chinai haike khapangni mari kising tei swrwngnai jusang norok Part-2 video je comment khlaima haike no tini jeng Kokborokbai arwar eba Register of Ordinary Resident Certificate manna bagui bahaike video ni thani koimung bwlai swinai abono jeng nailai chinai oro debra bwkhak naidi heading kaisa tongo oro sika ang borom gwnang amchai hamkraipang eba video hokutuisa dolai Tripura norok janja area ni mung tolao sidi obo haikeno ang heading swnamkha borom gwnang amchai hamkraipang eba video hokutuisa dolai Tripura kokmari eba subject rekha arwar borom bwlai manani bagui koimung bwlai eba arwar certificate manani bagui koimung bwlai tarpore oro naidi sika puilao no khulumung yafarui chakrani thani koijao ang khoroksa nini amchai ni hukbar eba sebuk khaijanai bigra nukhungni mung salka koloi babuni mung horipodo koloi kami hokutuisa amchai block hokutuisa full stop rwdi kokhe haise ang ani sajlani rwngnog yasakjakna bagui rwngnogo ongna aro rwngnogo yasakjakna bagui ajimung bwlai eba income certificate rwnani nangui tongkha aboni bagui borom gwnangni thani koimung ang kaisa ketal arwar certificate kaisa kareui rwjadi hinui koijao khamao ani nukhungni sinimung rijakha oro je applicant khainai ba application rwnai bini biodata oro rirdi chikon sakai oro ang sample rirkha naidi nukhungni o jamani mung aba head of the family salka koloi nukhungni adong rok nongni family ni member rok no sirdi obo haikeno chwla bwrui male female tai bongni date of birth achaima sal village kami obo haike sui tolao sidi aboni bagui borom gwnangni thani koijao sakao ani nukhungni sinimung rijakma hai abo haikeno ang nini thani arwar koiblai manani bagui khatungui naisingjao yagra tolao sirdi nini poito chajak salka koloi tarpore yang tolao salmari eba date haikeno kaisa jeng arwar certificate manna bagui video ni thani rimano hingke norok heading o tei kaisa bo rimano obo haike tuda panchayat secretary obo hai borom gwnang panchayat secretary through by the video obo haike pano swimano jeng actually video ni thani no direct silaio kuno ongya obo haike pano swimano hingke tai kaisa hingke body norok taibo khnathok khe sidi body o angoro just kaisa simple
sui phunuka norok teibo norokni problem haike no sui oro body o phiaba norokni mung kami oro jotono ma suinai tarpore body o tei tolao norokni problem tongmani no sui khena redi abo haike no sing norokni oro hingke biodata norokni swnamoi redi abo haike no sing ROR certificate manani bagui sing sui mano Kokborokbai no hingke khapangni mari kising tei sirnai norok sai no mankha bobo haike sing Kokborokbai ROR ni koimung bwlai suinai abo haike no norok sui naidi chesta khaidi hingke kheno teibo site site sing loi wngthangnai Kokborokbai teibo freely sing suinani try khaimanai abo haike no norok logi tongdi video no nai tongdi tei chajak haikhe ba norok chini joto tiprasa pori tongnai swrwng tongnai borok no bongni thani share khaidi sadi haike se o Kokborok teibo kuchugo kanai jehetu chini tripura hasteni kok hapangbai gosijak kok chwng joto habanok office rogo Kokborokbai no use khaina nango haike se teibo nung ang joto chwng practice khaika hingke se teibo Kokborok kuchugo kanai hinui kha khaio haike khapangni mari kising tei sirnai jisung norok saino mankha chwng tini ROR bahaike se ROR nanani bagui bahaike chwng koimung bwlai suinai Kokborokbai obono swrwnglaikha obo haike no norok logi tongdi video no nai tongdi chajak haikhe ba norok chini joto tiprasa rok no share khaidi obo haike se chini Kokborok chini hasteni je mani Kokborok teibo pirjaknai tripura hasteni je government language hinui sinijak obo teibo kuchugo kanai hinui ang kha khaio abo ekmatro nung ang chwng joto kha baksa khai jodi chwng yak romlaikha hingke sikong romlaikha hingke haike se chini Kokborok kuchugo kanai wngya khe tei tolao bui bai swklukjaknai oboni bagui jotoni thani no koimung phaidi chwng tini ni simi koimung bwlai rok tei kwbangma jagao no official kwbangma samung no chwng Kokborokbai no suinai obo haike no nongni thani kaisa koimung hingke tini ni bagui aswk no jotono no hambai khulumkha।